Bapak tarik pak. Hah? Lele kecil teman-teman, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Selamat malam semuanya. Balik lagi dengan saya Jami JMN. Malam hari ini saya mencari strike lagi teman-teman. Ini target saya mencari ikan lele lagi teman-teman. Saya berdua sama bapak saya itu sana. Saya mau cari ikan lele di lubang-lubang batu teman-teman. Di sini ada gua teman-teman, gua batu itu banyak ikan lele teman-teman. Tapi udah lama banget nggak pernah dipancingin orang. Dan saya mau coba kesini teman-teman. Saya mau coba malam-malam nih. Ini sekitar jam 8 teman-teman. Biasanya ikan lele makan ini karena gelap bulan. Yuk kita coba ya teman-teman ke dalam sana. Oke teman-teman, ini jalan masuk teman-teman ke dalam nih. Ini kayak udah lama banget nggak pernah dilewati sama orang. Dan saya udah lama banget nggak pernah mancing sini teman-teman. Di sana ada sumber, itu kayak danau kecil, cuman dia banyak lubang batu teman-teman. Itu banyak ikan lelenya biasanya teman-teman. Ini saya mesti buat jalan teman-teman. Yuk kita coba aja teman-teman. Mudah-mudahan ada dapat strike ya, ikan lele. Atau ada ikan lain juga nggak apa-apa teman-teman. Kita coba aja. Oh itu airnya tuh di sana tuh. Itu ada air ngalir tuh. Sumbernya mana ya? Nah teman-teman, itu airnya di bawah tuh yang mau kita pancingin. Cuman di sini kayaknya bukan tempatnya deh. Iya. Oh, sebelah sana pak. Enggak di sini. Oh di sini ya. Oke teman-teman, kita mau coba di sumber ini teman-teman. Ada itu di sumbernya. Oke teman-teman, ini saya mau coba itu sebelah situ ada sumbernya teman-teman. Dan saya mau coba ini masih ikan lele teman-teman. Ini saya pakai umpan cacing teman-teman. Kita coba aja yuk. Dan dapat ya, oke. Bapak tarik pak. Hah? Tarik. Coba. Oke teman-teman, ini saya baru masang di lubang tuh. Itu ada lubang teman-teman, lubang batu. Saya dapat teman-teman satu nih, strike lele kecil teman-teman, mantap. Oke. Oke teman-teman, ini kita udah ada 2 jam teman-teman. Dapat satu aja, itu pun kecil, ikan lele teman-teman. Kita mau pindah teman-teman, cari tempat lain. Mungkin kita mau coba ke bendungan teman-teman, ke sana.
Siapa tahu saya dapat rezeki teman-teman. Oke, ikutin terus. Oke teman-teman, ini saya udah sampai bendungan teman-teman. Tuh suaranya bendungan tuh. Kita cobain teman-teman, mudah sih dapat ya. Sekarang udah jam setengah 11 teman-teman, kurang lebih setengah 11 lah di sini. Kita cobain teman-teman, mancing ikan lele atau pelus atau yang lain teman-teman. Ini saya ada umpan kodok sama cacing teman-teman. Kita coba semua teman-teman. Siapa tahu ada yang makan apa aja. Oke, ini bendungan teman-teman ya. Ini bendungannya, dan kita mau coba mancing ke sana teman-teman. Itu di sana teman-teman. Gelap banget nih. Air coba ke sana. Itu biasanya banyak pelus teman-teman gitu, atau ikan mas sapi. Kita coba aja. Oke teman-teman, ini saya mencoba mancing ikan pelus atau marsapi teman-teman. Ini umpannya pakai kodok teman-teman nih. Ini pak kodoknya, kita coba aja. Oke teman-teman, udah hampir 4 jam saya di sini teman-teman. Saya belum ada dapat sama sekali teman-teman ikan teman-teman yang makan. Udah pakai umpan cacing, umpan ikan dan umpan kodok teman-teman, nggak ada sama sekali. Seperti kita akhirnya teman-teman petualangan mancing malam hari ini. Ini udah mau hampir jam 2-an teman-teman. Saya udah ngantuk juga nih. Sekian dari saya video malam hari ini. Sampai ketemu lagi. Jangan lupa like and subscribe Jami JMN. Sampai jumpa. Yeah, yeah.